Mo demar rapidman lor pouvwar dasa, kot tou dimoun bizin ser sintir, nou kone, bann pri pe exploze, pe plis lapo, lapo tou bann Morisien. La, zordi lor Facebook, taler la, mo trouv 1 kilo sousou, 272 roupi, e bann koutou mem, dan sipermarse. Donk, plizier pe plis lapo. Me nou pa kapav met tou zafer lor ledo lager Risi-Ikrenn. Sousou so pri, mo pa krwar li relie avek lager Risi-Ikrenn. Bann sibsid ki mete, bann tax lor lesans. Me nou kone problem la. Mo pa pou al rakont problem ki zot deza kone. Bon, anou sey vinn enn tipe par rapor a enn eta de lie, anfet. Donk, enn ti resers ki enn de kamarad inn fer, ki inn avoy mwa. Eleksion 2019, novam, tou bann dialog ki Misie Pravind Jugnauth ti dir, ok, telman li kontan lepep morisien, ek azordi, bann pri an 2022, mo pou partaz ek zot de trwa poursantaz, pa bann pri, mo pa pou donn bann mark, par desans, nou apel li. Donk, laviann mouton, inn ogmante ant 40 a 55%. Ton tropikal lokal, 11%, diber, 14%, yaourt, 30%, ki fer lokalman osi. Li vre ki ena kelke matier premier ki inporte. Enn dile UHT, 31%, dite lokal, 20%, plis ki 30% poule luncheon meat, ek zordi sousou, 272 roupi kilo. Lor 1 an, 2 mwa, nou pe koz bann ogmantasion, pa bizin fer enn mwayenn ladan, nou trouve li la o 20%, sof ton, ki la nou pe tann dir li pe reogmante ankor. Ena boukou proze ki gouvernman mete, vini dan bidze, pa bliye World Trade Center, batiman 50 letaz, metro ki pe al fer letour de lil biento, tann dir pe al ziska Côte d'Or, ziska Flacq, pe pas la kote la mem Rose Hill, pe al Ebene, Réduit, Bagatelle e konpagni. Me aktielman, nou bizin petet plis sibvansionn sou enn form kelkonk pou fer bes pri bann marsandiz, pou ki bann Morisienn, Morisien e pansioner gagn enpe plis pouvwar dasa. 9000, 10 000 roupi ki ti ete an 2019, ki li vo zordi? Dolar inn eklate, inn ariv 43, 44 roupi preske zordi. Biento li pou 50 roupi. Pa pou koz pri fret kot bann konpagni bato pe tir zil lezot kote. Ki fer ki li vinn inplik direkteman lor bann pri, bann konsomater. Nou kone ena 2 roupi ki ti met lor lesans pou vaksin. Vaksin pou enn popilasion ki kaziman vaksine, a fort mazorite. Me mo krwar sa pri 2 roupi lesans la, swa tir li lor vaksin, swa li vinn dan sibsid. Me napa kapav kontigne gard li parey. Valer kas pansioner, be, li'nn degringole, wi, 9000 roupi, li vo 7000 roupi, kitfwa zordi, kitfwa mwins, pa kone. Me savedir tou sinpleman, 100 roupi ki ou ti ena, ki nou ti ena, avan eleksion, ki ti vo 100 roupi, azordi li vo 70, 75 roupi. Sa se bann zafer ki nou bizin met dan nou latet. Alaplas sertin tchatwa pou kontigne dir, "Nou lerwa, nou lerwa." Bizin servi lespri inpe la. Labank de Moris ena so rol a zwe ladan. Leta, bann minister konserne, ena so rol, zot ena zot rol a zwe. Nou kone ki deviz aktielman, mo pe koz ek enn gran CEO dan lepei an debi de semenn. Wi, deviz an rasionnman, se ki nou nepli ena deviz kouma bizin, nepli lepok lontan kot pei la ti pe roul korekteman. Inn fer madjakaro depi de bann ane, inn vid lakes, inn vid Labank de Moris. E aster la, kouma dir, pou tann, pou dir tou Morisien bizin ser sintir. Par miliar, inn kokin. Setadir li korekteman, hein, pa bizin tourn otour dipo, inn kokin. Pwin bar. Donk, inn ler azordi pou met on hold bann proze, bann proze ki pa servi nanye aktielman, ki pa priyoriter. Metro so bann extansion, met on hold. Itiliz kas pou ed lapopilasion gagn enn meyer pouvwar dasa. Li kapav vinn, kouma mo fek dir li, lor enn form de sibsid ou autre chose. Par exanp, bann personn trwaziem az ki aste medikaman. Lopital donn medikaman, me pa tou medikaman. Enn ta medikaman, mo pe koz la, antan ki pou mo papa, pou mo mama, entre autres, ki fek dir mwa, gagn kelke zour. Ant 4 a 8 000 roupi medikaman ale pou de dimoun. Otan dir, sertenn fami, pou sertenn personn, depandan tip de maladi ki zot ena, li al boukou plis. Donk, enn, ki bann lopital koumans donn bann bon medikaman. Me bann bon medikaman an ki dimoun ena konfians kelkepar. Donk, enn lodit an matier de medikaman, li extrememan inportan. Ki savedir enn lodit? Enn lodit, savedir tou sinpleman nou evalie lepase, nou gete ki so bann index, so bann rasio, so bann to ditilizasion, to de reze, lot, lot, et cetera. Apartir de la, nou pran enn desizion pou gete ki bizin fer pou ki lavi dimoun vinn meyer, pou enn meyer Moris, parski se pa ditou leka. Met on hold sa proze World Trade Center ek bann proze beton napa ki pa pou aport krwasans. Linn tro tar, Côte d'Or inn fini met 6 miliar ladan. Me bon, met zot komision on hold. Parski larzan piblik sa. Vedir li met zot komision on hold, misie Premie Minis ek so bann alie. Pou ki Morisien kapav koumans respire, nepli kapav respire. Donk la, nou koz rapidman lor pouvwar dasa. Me, de lot kote, ki nou fer? Ki pei fer? Ki le gouvernman pe fer par rapor a bann aksion ki priyoriter azordi? Nou kone ki deviz, nou fek dir li, an pann. E komie mwa, komie lane, anfin, pa kapav koz lane, komie mwa ena kom rezerv? Mo'nn tom lor enn lagazet resaman, la, il y a quelques jours, ki dir ki bann sif avanse par le ministre des Finances, mo pe koz exportation, pardon, de biens et services, 2019, 197 milliards, 2020, 130 milliards, 2021, 130 milliards. Ok, nou ti lockdown, nou ti ena Covid, lot, lot, par si, par la. 2020, dolar ti ena enn valer. 2021, so valer par rapor a laroupi, nou kone roupi la inn redepresie ankor, rebes dan trou. Savedir, sa 130 miliar 2021 la, li estim apepre 104 miliar. Savedir, nou fer enn bes. Nou sorti 197 miliar, 130 miliar, nou vinn 104 miliar an 2021. Sa, li enn fe. Me ki nou fer? Nou pa fer zefor. Mo pe koz nou, mo pe koz sa gouvernman la, ki pa donn le soutien neseser aux industriels, aux industries diverses ki konsern lalimantasion, ki konsern dot prodwi ki tou dimoun servi pou netway lakaz, et cetera. E donn zot lemwayin pou ki zot kapav export plis. Kan export plis, kas rantre an deviz, an dolar, an ero. La nou koumans bouze. Si nou kontigne nek res koumsa mem, fer krwar lapopilasion ke, kouma dir sa, enn lemonn kalamindas, tou korek. Me Morisien, enn gro parti pou krwar. 37 % la pou krwar, tou korek. Me si pa fer nanye, nanye pa pou sanze, kouma mo ti dir.